Уӕ изӕртӕ хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, зӕххыл бирӕ дӕсныйӕдтӕ ис. Алкӕцыдӕр сӕ у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ цымыдисон, фӕлӕ адӕм куыд алыгъуызон сты, афтӕ сӕ алчидӕр равзары, йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр цы дӕсныйад вӕййы, уый. Нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг дӕр йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ бӕллыд ахуыргӕнӕг суӕвынмӕ ӕмӕ равзӕрста йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр дӕсныйад. Аза райгуырд горӕт Цхинвалы, йӕ ныййарджытӕ Плиты Михаил ӕмӕ Къудухты Евросиня куыстуарзаг бинонтӕ уыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕ. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ сабибонтӕ вӕййынц хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнӕмӕт. Дыууӕ ныййарӕджы уарзӕгой ахасты бын куы фӕхъомыл кӕнынц, уӕд Азамӕ йӕ хо чызджытӕ кӕй уыдысты сӕ ныййарджытӕн, уый тыххӕй сӕм уыд уӕлдай хъармдӕр ахаст. Мӕ мад хӕсты фӕстӕ куыста музейы ӕмӕ здесь заслуженный работник. Мӕ фыд куыста нӕма милицӕйы хӕсты фӕстӕ, тыйаг милицӕ уыди. Мӕстӕй та досавы райдыдта кусын. Вот. Тынг хорз ныййарджытӕ мын уыди, тынг бирӕ фӕсавдысты, тынг сӕ уважат кодтой алчидӕр, кӕй мӕ куыста. Мах ахӕм рӕстӕджы сардыстӕм, мӕ ум строгость нӕдӕр хъуыди, ӕмбӕрстам, ӕмбӕрстам. Мӕ афтӕ куы бакастысты нӕ мухмӕ, уӕд-иу ӕмбӕрстам, что афтӕ нӕй гӕнӕн аразын. Кӕнӕ ды взӕр аразыс дӕр, кӕнӕ ды афтӕ, мӕнӕ афтӕ сараз. Ведь мӕнӕ ирын куыд наказать кӕныс? Нӕ, мах афтӕ нӕ уыдысты. Мӕнӕн ис иу хо мӕ сӕры Ленинграды. Раджы ссыди, тынг раджы ссыди. Ам смой кодтам, ӕсти йӕ иумӕ ссыдысты йӕ семӕимӕ Ленинградмӕ. Мӕ уже цалдӕр азы у сӕры. Чысылӕй ссыдтӕн ӕз сабидонмӕ. Мӕнӕ ирым прокуратурӕ сы бынаты ихӕн уыди сабидон. Мӕ джы уыди ӕхсӕз группӕйы. Сӕ группӕтӕ уыдысты тынг гыццыл, сывӕллӕттӕ уыдысты бирӕ. Мӕнӕ ирын сывӕллӕттӕ куыд сӕмбойдонч сабидонмӕ, куы чи кӕмӕн сӕ пысул уыди, кӕмӕн сӕ. Махӕн уыди халаттӕ, урс халаттӕ нын уыди, мӕ урс халаттӕ скодтам йе Нахуыргӕнджытӕ тынг дзӕбӕх уыдысты. Группӕйы нӕ кӕрӕдзи тынг ӕмбӕрстам сывӕллӕттӕ дӕр. Мӕгуыр, дӕр мӕгуыр сордыстӕм, фӕлӕ нӕ кӕрӕдзи уарзтам, нӕ кӕрӕдзи ӕмбӕрстам. Ирынау сывӕллӕттӕ сӕ кӕрӕдзи не мбарынц, мах тынг ӕмбӕрстам сӕ кӕрӕдзи. Прогулка дӕр нӕ иу кодтой уӕртӕ стыр паркмӕ. Стыр паркы бирӕ цыдӕртӕ уыдис. Мӕ уырдӕм акодтой экскурсиямӕ. Уым-иу цыдӕр качелятӕ цыдӕртӕ уыдис, мӕ-иу хъазыдыстӕм. Мӕ тынг ӕй хъуыды кӕнын, урс халатты-иу росыдыстӕм. Уый сӕрды, конечно, зымӕджы нӕй. Фонтанмӕ-иу акодтой, ныв дӕр мын ис фонтаны цур. Мӕнӕ Фатимӕйы сыртӕ-уыдӕм-иу акодтой мӕ. Мемӕ чи ссыди, уӕд группӕмӕ, уыдон дӕр хъуыды кӕнын, тынг сӕ хъуыды кӕнын. Сабибонтӕ тынг мысын. Уымӕн мӕ кӕрӕдзи уарзтам, кӕрӕдзи ӕмбӕрстам. Ахуыргӕнджытӕ дӕр тынг дзӕбӕх уыдысты, тынг дзӕбӕх нӕм кастысты. Бирӕ цыдӕртӕ нӕм бацамыдтой. Аза астӕуккаг скъола каст фӕцис Цхинвалы, фыццаг хатт йӕ къах скъолайы къӕсӕрӕй куы бавӕрдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ йын йӕ ахуыргӕнджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кодтой ӕнӕвгъауӕй ӕмӕ аскъуыддзаг кодта, йӕхӕдӕг дӕр ахуыргӕнӕджы професси кӕй равзардзӕн, уымӕн ӕмӕ скъоладзауӕн йӕ зӕрдӕйы баззайынц, чи йыл баузӕлы ӕмӕ йын ахуыры дунемӕ фӕндаг чи бакӕны, уыцы ахуыргӕнджытӕ. Сабидоны фӕстӕ бацыдтӕн ӕртыккаг скъоламӕ. Уым дӕр нын уыди тынг дзӕбӕх класс. Бирӕ уыдыстӕм. Ӕртыккаг скъолайы тынг бирӕ уыдыстӕм классы. Ерындӕрӕй хъуыды кӕнын, первый этажыл уыдыстӕм. Мӕнӕн проходной класстӕ уыди. Мах мидӕгӕй ахуыр кодтам, мӕ проходной классы дӕр чидӕртӕ ахуыр кодтой. Тынг дзӕбӕхӕй хъуыды кӕнын. Уымӕн мӕ тынг бирӕ сывӕллӕттӕ уыдысты ӕмӕ нын бынат нӕ уыди класстӕ. Уый фӕстӕ ӕвдӕм скъола сарӕзтой. Мӕ ӕвдӕм классы рахызтӕн ӕвдӕм скъоламӕ. Дыууӕ классы уыди, ӕвдӕм класстӕ уыди дыууӕ мӕ уым уыдыстӕм цъусӕй. Бирӕ скъолатӕй рацыдысты по еттӕн чи сӕрди, уырдӕм, уыдонмӕ, уырдӕм рацыдысты ӕвдӕм скъоламӕ мӕ уыдыстӕм цъусӕй. 15 уыдыстӕм иу къласы ӕмӕ 15 та иннӕ къласы. Фӕлӕ тынг кодтам, схойнагыл ӕмбӕрстам кӕрӕдзи, нӕ утренниктӕ, нӕ занятиятӕ, нӕ хъӕлдзӕгдзинӕдтӕ иуылдӕр иумӕ арызтам, дыууӕ къласы иумӕ. Сӕ галиу уыдыстӕм, галиу уыдыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр кӕрӕдзи ӕмбӕрстам. Иу хатт ацыдыстӕм уроктӕй, ацыдыстӕм мӕ Гугули Васильевич нын уыди Санахъоты Гугули Васильевич нын уыди классрук. Мӕн стыр мотороллер Фӕстӕ сӕстӕ алыгъди, ацыди, ацыди уыцы мотороллерыл. Мӕ куыддӕр фехъуыстам йӕ хъӕры, афтӕ бамбӕхстыстӕм, нӕ нӕ ссардта. Мӕ дзы иу чызг баззади мӕ йын бойкот сапӕвид кодтам, нал зыдтам йемӕ. Ды дам сӕмӕ баззадтам, ардӕм сӕмӕ. Ерын сывӕллӕттӕ афтӕ куы кӕниккой. Уӕд сӕм хыл кӕниккам, фӕлӕ нӕхӕдӕг галиу уыдыстӕм. Ахуыр кодтон, ӕвзӕр нӕ ахуыр кодтон. Ихат олимпиадӕ дӕр уыдтӕн ам и физикӕйӕ, химийӕ дӕр. Нӕ класс тынг уыдис хуыйнаг ну, дружный уыдыстӕм тынг. Ирын дӕр фембӕлӕм нӕ кӕрӕдзийыл. Дыууӕ азы размӕ юбилейнын уыди, фембӕлдыстӕм. Ирӕнджы бирӕтӕ уже нал и, тынг бирӕтӕ уже нал и. Фӕлӕ чи уыдыстӕм? Иу уыдыстӕм иу хсӕзӕй авдӕймӕ. Нӕ кӕрӕдзийыл фембӕлдыстӕм, чидӕртӕ ма ссыди Москвайӕ дӕр. Мӕ нӕ кӕрӕдзи фембӕлдыстӕм, мӕ тынг ӕхсызгон нын уыди. Ахуыргӕнджытӕ дӕр уыдысты тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ. Ирын историйӕ нын уыди Зинаида Васильевна. Полякова уыди Зинаида Васильевна, уыимӕ дӕр тынг дзӕбӕх уыдыстӕм. Земфира Аполлоновна та нын уыди математикӕйӕ. Уже нал и. Мӕ уымӕ дӕр классрук дӕр нын уыди мӕ имӕ дӕр тынг дзӕбӕх уыдыстӕм. Вот куыд не мбал афтӕ уыди махимӕ. Скъолатӕм ӕз тынг дзӕбӕх хъуыды кӕнын. Дворец пионеров уыдис, мӕ уыдис клуб «Корчагинец». Мероприятиетӕ нын уыди афтӕ военные тематикӕ. Скъолайы бонтӕ тынг цымыдисон уыдысты. Йӕ диплом йӕ къухы куы бафтыд, уӕд куыстуарзаг чызг райдыдта царды йӕхи сӕрмагонд фӕндаг агурын. Куыста бирӕ бынӕтты, фӕстӕдӕр кусынмӕ бацыд сывӕллӕтты рӕвдауӕндонмӕ. Цард ӕм йӕ мидбылты бахудт ӕмӕ ӕрвылрайсом дӕр зӕрдӕрайӕ тырныдта йӕ куыстмӕ. Сабиты рухс цӕсгӕмттӕм кӕсгӕйӕ-иу дзы ӕрбайрох сты цыфӕнды зындзинӕдтӕ дӕр. Институт куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн обком партиимӕ кусынмӕ. Технический работник уыдтӕн промышленный отдел. Мӕнмӕ хауди цыдӕриддӕр строительство исӕ доннитӕ хъуамӕ мӕм разырдтаиккой, мӕ сӕ фыстаин, мӕ сӕ секретармӕ бахастон. Ахӕм кодтон. Стӕй рахызтӕн архивмӕ, парт-архивмӕ рахызтӕн, уым райдыдтон кусын. Стӕй парт-архив уже куы нал уыди, уӕд парт-архив дӕр уже сокращать кодтой, дыууӕ баззадыстӕм мӕ мӕ хӕусазты ардӕм ӕрбацыдтӕн методистӕй. Методист ӕрбацыдтӕн мӕ куыст, конечно, нӕ зыдтон, бакӕсӕй зыдтон, фӕлӕ цъусгай-цъусгай сахуыр дӕн. Ирина Яковлевна мын хистӕр, бацамыдта мын куыст. Уый стыр опыт ын уыди, бирӕ азты фӕкуыстам ӕмӕ цъусгай-цъусгай бацамыдта куыст. Мӕ хӕусы хӕй фӕстӕ уым кусын, ахуыргӕнӕгӕй дӕр кусын, мӕ методистӕй дӕр кусын. Уӕдӕ ныййарӕджы фӕстӕ чи хъуамӕ зондамонӕг ахуыргӕнӕгӕй дарддӕр Азайӕ бирӕ азты ӕнтысгӕ педагогон архайды тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ кады грамотатӕй. Шестой школайы дӕр мын ис иу грамота за хороших учеников, за хороших воспитанников, которые вы прислали к нам. Стӕй мын радтой заслуженный работник дошкольного образования. Мӕ стӕй ахӕм родительтӕ нын уыди, мӕ бошыдысты министерствомӕ, афтӕ исты, исты там споощрят кӕнут ашы группӕйы. Мӕ зӕй дӕр зыдтон, что бошыдысты мӕ родительтӕ, мӕ ӕз улӕфынмӕ уыдтӕн, мӕ мӕм уырдӕм журынч, тебе, говорит, присвоили почетный работник дошкольного образования, зӕй дӕр зыдтон. Ну, значит, журын родительтӕ бошыдысты министерствомӕ. Эльза Дмитриевнайӕн радтой грамота президента от президента, мӕ няняйӕн та грамота от Министерства образования. Ирын Семӕ баззадтӕн ам кусынмӕ. Уыдис мын возможность афтӕ бирӕ зонгӕтӕ мын уыди, обкомы нӕ куыстон, мӕм бирӕ зонгӕтӕ уыди, фӕлӕ ӕз афтӕ барстон сывӕллӕтты нӕ. Ахӕм энергия сӕ сыди. Вот мӕхӕдӕг дӕр хо энергия дӕр тынг энергия дӕттон, фӕлӕ сывӕллӕттӕй ахӕм энергия сыди нӕ. Просто изӕр-иу куы бафынӕй дӕн, уӕд-иу хъуыды кодтон, сон сын сараздзынӕн мӕ сын куыд сараздзынӕн, мӕ сын бацамондзынӕн. Адӕймаг йӕ зӕрдӕмӕ ввахс професси куы равзары, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕкусы зӕрдиагӕй. Азӕй рӕвдауӕндоны куы снысан кодтой методисттӕй йӕ хорз куысты тыххӕй, уӕд йӕ ӕвӕхсджытыл ӕрӕнцад стырдӕр уӕз, фӕлӕ фӕллад цы, уый нӕ зоны. Фӕзӕгъы, зӕгъгӕ, хъомылгӕнджытӕ хъуамӕ кусой, хӕссой бӕрндзинад, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц хӕрзӕгъдауыл, ӕхсӕнадон цардыл. Хъомылгӕнӕг сывӕллӕтты куы нӕ уарза, уӕд хъуамӕ уымӕ куса. Нӕмӕнгӕй хъуамӕ сывӕллӕтты уарза, мигӕнӕн нӕй. Сывӕллӕтты куы нӕ уарза, уӕд сывӕллӕттимӕ иумиаг ныхас не ссарджынӕ сывӕллӕттимӕ, мӕнӕ дӕр дӕ уарзджысты. Ерын бирӕтӕ афтӕ зонынц, строгий, тынг строгий дӕн, тынг строгий дӕн. Фӕлӕ мӕ уӕддӕр ерын ӕз нӕ зонын, уарзынч мӕ нӕ, фӕлӕ родительтӕ сӕхӕдӕг журынч, ӕз Михайловна тынг дӕумӕ уарзынч, тынг отӕрсынч, ну, в смысле, фӕлӕ дӕумӕ тынг уарзынч. Мӕн ӕхсызгон вӕййын байдайы сывӕллӕттимӕ афтӕ куыдтӕн дзӕбӕх. Афтӕ мӕ кӕуынын байдайынч, допустим, нӕ кусын, мӕ афтӕ ӕрбасыдтӕн, уыцы бон нӕ кусын. О, уӕд Оза Михайловна ӕрбаша, Оза Михайловна ӕрбаша. Тынг мӕм ӕрбаша, чи бон дӕр ӕрбашыдысты, значит, ирынысты, ӕстӕм къласмӕ ахызтысты, уыдон мӕм ӕрбацыдысты. Уый размӕ та мӕм ӕрбацыди, кӕсы къласмӕ ахызтысты, по-моему, дӕсӕм къласмӕ ахызтысты. Уыдон афтӕ мӕм тымбыл ӕрбацыдысты сӕ мӕдтимӕ, иумӕ афтӕ мӕнӕ ам дӕр абадтыстӕм, нывтӕ дӕр систам. Тынг арӕх мӕм ӕрбацӕуынц. Мӕ фӕндагыл дӕр мӕ куы фенын байдайынц, ахӕм ӕхсызгон мӕм вӕййын байдайы, ахӕм ӕхсызгон, что мӕ нӕ рох кӕнынц. Ирыны сывӕллӕттӕ тынг хицӕн кӕнынц, допустим, иу фондз азы размӕ цы сывӕллӕттӕ ауагътон, уыдонӕй тынг. Уымӕн мӕ раздӕры сывӕллӕттӕн интернеттӕ дӕр сын уыди, куыннӕ сын уыди, все, фӕлӕ мӕнӕ Ирын сывӕллӕттӕ телефонты куыд бодынч, телефонты куыд бодынч. Мӕнмӕ уыди ахӕм случай, мӕнӕ Ирын уыцы группӕйы ӕз сын загътон, афтӕ сын сказкӕтӕм фӕрсын, чи уӕм уыдтӕ, нӕ дом. Хумӕ дзы носит. Родительтӕ дӕ загътон зын, мӕ сказкӕтӕ бофӕрсут, мӕ мын сӕ сон рожурут. Шы сказка бофӕрсат. Мӕ иуӕй ӕрбошыдысты мӕнӕ дом. Иуӕй ӕрбошыдысты мӕ мӕнӕ бынтон гыцъылтӕн шы сказка вӕйын ашы сказка мын журын чызын уый бытон ясельный группатӕн ушы сказка зын. Нӕ тынг хицӕн кӕнын чирын сывӕллӕттӕ. Тынг хицӕн кӕнынч. Вот нишы сӕ интересовать кӕны. Идушы хуыйнӕг раздӕр-иу, допустим, аргъау куы фарстон нӕ, уӕд-иу ӕз куы фӕрсын, уӕд интонаци дӕр ивын байдайын, по ролям иду загъта. Мӕ-иу прямо, мӕ мимика мӕ-иу кастысты, нӕ, мӕ сӕ мимика дӕр афтӕ уыди, мӕ мимика куыд ивтон, уыдон дӕр афтӕ ивтой. Ерын бынтондӕр сӕ нӕ зонын, в общем, журын, бынтондӕр сӕ ницы интересовать кӕны. В общем журын. Ис ахӕм сывӕллӕттӕ, что, фӕлӕ в общем журын мӕ зоныс, куыд родительтӕ дӕр семӕ нӕ заниматься кӕнынц. Гӕнӕн и у борынӕй тынг зонд сорд у, бонизӕрмӕ куысты вӕййын байдайынц, фӕлӕ ӕрдӕг сахат худӕ сывӕллонӕн хъуамӕ сбадын кӕнӕ мӕ исты бафӕрсай, телефонӕн йӕ къухы рот ис. Афтӕ хонӕй гӕнӕн. Мӕ озӕй-озмӕ сывӕллӕттӕ иннӕ зӕгъджынӕн ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кӕнынц, нӕ сывӕллон сывӕллон у. Фӕлӕ ницы сӕ интересовать кӕны. Иу дӕр телефонӕй чингуытӕ уже нал фӕссынц. Мӕ мах та еде загъдау взахлеб читали вот эти книги. Азы зӕрдӕрухс у бинонты царды дӕр. Йӕ цард баиу кодта Кокойты Эдуардимӕ, схъомыл кодтой ӕмӕ царды сӕ бынат ссардтой сӕ дыууӕ хъӕбулы дӕр. Ӕнгом бинонтӕ сӕ зӕрдӕ рухс кӕнынц сӕ хъӕбултӕ ӕмӕ уыдоны хъӕбултӕй. Дыууӕ лӕппу ис. Уыдонӕн дӕр сывӕллӕттӕ ис уже. Мӕ иу внучкӕн уже сывӕллон и прабабушка дӕн уже. Мӕ хистӕр лӕппуйӕн ис дыууӕ чызгы. Иуджы уже мӕнӕ мойгонд у мӕ прабабушка сарӕзта мӕ. Кӕстӕрӕн та лӕппу мӕ чызг. Чызг лӕппу уже третий курс уыди, чызг та мӕнӕ фӕси школа. Тынг адджын бинонтӕ стӕм, схуыйнаг ӕфсымӕртӕ сӕ кӕрӕдзи тынг уарзынц, мӕ чынджытӕ дӕр тынг ӕмбарынц кӕрӕдзи, мӕ тынг райгонд сӕ дӕн. Куыд мӕм ӕрбасадысты, нӕ сӕ нӕ хицӕн кодтон, чызг мын нӕ уыди мӕ тынг сӕ бауарзтон. Сымӕвд мӕхи чызджытӕ стӕгъуывтӕ. Мӕнӕн тынг ӕмбӕлгӕзинад уыди. Ирын хистӕр чындз Москвайы сардысты мӕ лӕппуимӕ, мӕ иу куы рсыди, уӕд-иу бодтыстӕм мӕ-иу стӕртӕ ныхӕстӕ кодтам, ныхӕстӕ мӕ мӕ чынджы мадовтӕ. Сколько, это рысак, сколько вы говорите, о чем вы столько говорите? Мӕ лӕппутӕ куы фӕрӕдийынц, уӕд сын зӕгъын байдайӕнмӕ, иу хатт мын иу лӕппу сӕ иу мын афтӕ, нӕ дам ӕмбарӕн, уыдон дам сты дӕ сывӕллӕттӕ видом мах стӕм дӕ сӕ сӕрыл дам сӕ мӕ хӕссыс, уымӕн мӕ ницы рӕдийынц, тынг хорз чынджытӕ мӕ никуыд мӕ чызджытӕ афтӕ сты. Мӕнӕ мӕ иуӕй ӕфсин афтӕ куыд кӕны, цыдӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди мӕ усау йӕ лӕппуйӕн дзуры, зоныс, йӕ бон дӕ ус афтӕ афтӕ сарӕзта, афтӕ нӕй гӕнӕн. Хъуамӕ ныхъхъуырой цыдӕртӕ, хъуамӕ ныхъхъуырой, уӕдӕ куыд? Дӕ чызг, допустим, дӕ чызг куы уаид, уӕд хо нӕ йӕм фӕхыл кӕнис, нӕ йын сид кӕнис. Мӕ уый дӕр кӕйдӕр чызг у, мӕ дӕм ӕрбосыди, дӕ хӕзормӕ ӕрбосыди мӕ. Куыд дӕ чызг афтӕ хъуамӕ у? Ӕз афтӕ журын. Дын цы журын, ӕз тынг райгонд дӕр мӕ чынджытӕй. Мӕ внучка афтӕ фӕкӕнын бойдӕ хистӕр. Хотя бы, говорит, у меня такая, это самая свекровь была, как говорит, у моей мамы. Нышарымбал кусы нама, Бӕгъиаты кусы, заместитель директора. Хъуамӕ дын терпение уа. Хъуамӕ сывӕллӕттӕ уарзай. Нӕмӕнгӕй хъуамӕ сывӕллӕтты уарзай. Сывӕллӕтты куы нӕ уарзай, уӕд ам куыст носӕвджини, носӕвджини куыст. Уымӕн мӕ тынг олив сывӕллӕттӕ сты. Мӕ дын хъуамӕ у терпение, цӕмӕй сӕ ну, ирын куыд хъӕрцыл, конечно, кӕнджын ӕвӕдӕн ӕмбарынч, фӕлӕ допустим, фӕнадтай сӕфты афтӕ нӕнгӕнӕн. Ӕз жун уымӕн уый тыххӕй нӕуӕг ахуыргӕнджытӕ, нӕуӕг хъомылгӕнджытӕ чи рбуса, уымӕ уыдонӕн хъуамӕ уӕд терпение мӕ уарзондзинад сывӕллӕттӕм. Мӕхӕдӕг дӕр афтӕ ӕрбасыдтӕн, мӕ ницы зыдтон, мӕ хо мын баххуыс кодтой. Ӕз дӕр афтӕ, конечно, ӕрбасӕуынч, бафӕрсынч, куыд у, цы у, мӕ сын ӕз дӕр зӕгъын байдайын. Мӕн афтӕ, афтӕ, афтӕ хъуамӕ сараза. Ирынӕн тынг бирӕ куысти, именно вот гӕххӕтты куыст нын тынг бирӕ, тынг бирӕ. Ирын алчидӕр уже компьютертӕ зоны, компьютертӕ печат кӕнӕм, нӕ пълантӕ дӕр афтӕ фыссӕм уже. В общем, в электронном виде у нас все. Фӕлӕ уӕддӕр гӕххӕтт, гӕххӕтт кӕнӕм. Мӕ зын чи рбашау, нӕ хъомылгӕнджытӕ, игъомӕ компьютер дӕр зоно, это общее развитие дӕр ӕнхъӕлмӕ у. Ӕрмӕст узкий нӕ, фӕлӕ общее развитие дӕр ӕмӕ уымӕн мӕ сывӕллӕттӕ ирын это загъдау тынг продвинутый сты. Мӕ ирын дын сывӕллон фарста куы радта, дӕ хъомӕ сжоп кӕнай. Так что иу хатт ма журын терпение, терпение, терпение. Азанӕ дызӕрдыг кӕны, Ирыстонӕн кӕй ис хорз фидӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ сомбоны сты нӕ сывӕллӕттӕ, ӕмӕ ахӕм кӕстӕртӕ цы зӕхх рӕзынц, уыдмӕн та фесӕфӕн нӕй. Йӕхицӕн та йын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц, видигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры царды ӕмӕ куысты.